Nawr te, mae'n Nadoligaidd iawn fan hyn, achos mae'r ham 'na wedi gorffwys erbyn hyn. Mae wedi gorffwys, ydy. Reit, beth ti'n mynd i wneud nesaf nawr te? Reit, paratoi bubble and squeak tro 'ma. So, falle Boxing Day bydde hwn yn ar gyfer, ond bach yn wahanol, defnyddio tatws felys yn hytrach na tatws arferol. So, okay. Bubble and squeak gyda twist fach. Reit. Okay. Hyfryd. So, go rhwydd i paratoi. Dyma ni'r pa llysiau sydd gyda chi yn y tŷ. So, winwnsyn coch i fan hyn, fan hyn. Gallwch chi ddefnyddio winwnsyn arferol, shallots, ta beth sydd 'da chi. Yeah. Okay? So, sleisiwch yn tenau. Yw hwn yn ffordd dda i wsa lan, t'mod, unrhyw beth i ti ddim wedi coginio dydd Nadolig, falle? Odi, os oes rai, rai llysiau 'da chi ar ôl, cadwch nhw a defnyddiwch nhw hefyd, oce? Ie. Felly unrhyw beth. Unrhyw beth, Am weddill, ie. Bach o halen mewn fan hyn i ddechrau, gyda'r winwns, denu'r lleithder mas, a stopio nhw rhag losgi, oce? Ocê. So, mewn o'r gweddill y winwnsyn. Chi'n gweld Dan yn torri llysiau trwy dydd, dwi'n meddwl. Fi'n gwybod. Go iawn. Mae'n Mynd amdani. edmygedd ni'n fawr, yndi? Oce, winwnsyn mewn. Bach o garlleg dro 'ma nawr. So, clof y garlleg, cefn y cyllell, gwasgwch lawr. Fan hyn, daw'r... Ma' hwnna'n ffordd mor Pilo'n rwydd o neud gloi. e, on'd yw e? Hytrach na bod ti'n pilo fan 'na. Os nad chi lico neud e, prynwch y potyn a mewn. Oce, so... Ti'n torri hwnna hefyd, Sleisiwch hwn yn tynne. Adio, adio'r garlleg. Hyfryd. At y ffrympan. A fi falch, dwi'n gwybod sy'n rhaid efo nesa neu beidio de, ond sprouts. Dwi'n deud bob blwyddyn, a fydd... Fi'n gwbo. Dwi'n deud am blynyddoedd i ddod, sprouts, dwi wrth y modd. Dyna dy ffefryn di, ife? Ia, so Dolig yr un peth. Dwi'm yn bita nhw unrhyw adeg arall y flwyddyn, jyst adeg Dolig. Ti, a titha'n dwlu arnyn nhw Yndw, ie. gymaint. Sprouts O. arferol fan hyn, heb i goginio, sdim byd i digwydd i'r rhain eto, oce? So, sisiwch rhain yn tenau hefyd. Neu torrwch nhw'n hanner, a wedyn sisio nhw'n bach mwy saff i chi wneud, os maen nhw'n So rolio. popeth ti'n rhoi fan hyn, ti'n ti torri fe'n eitha mân, yn dwyt ti? Eitha mân bod y coginio'n gloi wedyn. Reit, ocê. So math o stir fry Nadoligaidd i ddechrau. So mewn ar sprouts. Sa angen i droi hwn i chdi ddim poeni, ma' nhw'n Na, byn. Gadw o. Bydd e'n iawn. Oce, mewn ar sprouts ni. Mynd i coginio go gloi, oce? Bach o spinach, sy'm rhaid dod i hwn mewn. Gallwch chi adio elfen bach o iach i fe, bach o thyme fresh. A mewn â hwnna. A dyna dyna'r peth efo Dolig, ma'r cynhwysion cnau i gyd yn iach yn y bôn, dydi? O, ma' nhw, ma' nhw. Llysia, cig iach. Ond wedyn mae be ni'n neud ag e wedyn, wrth gwrs, Wel, ti'n wel, siŵr pethau, fe? Dyna'r stori hollol wahanol. Tynnu hwn i gyd at ei gilydd fan'na. Touch rhag yr olew. O, dyna ni ddeud e. O'n i- Ie. o'n i'n gofyn lle oedd yr olew neu'r menyn yn dod i fewn i hwn. Sdim menyn eto. Eto. Ddim to. So mewn gweddill y llysiau. I fynd gyda'r ham, ma' wastad wyau ham yn neis. Ah, ocê. Mynd i potio'n wyau neu bach mwy. Mewn ar wy, so bach o dŵr berwi a vinegar gwin gwyn ynddo fe. Okay? Iawn. Sosban dwfn, pidwch â defnyddio sosban Pam hynna ta? Mwy o dŵr sydd ynddo fe, neith o roi cwmpa, yn codi fyny, mae'n dala'r pwysau, mae'n dwyster o dŵr Ah, ocê. ar y wy yn Dwi gweithio'n dwi'n well. methu'n lan yn neud hwnna bob tro. T'mo' ma' nhw wastad yn mynd... Ie, dwi'n mynd i'r ddŵr yn y pwlan dwi'n gwybod. Mae rhai wyau ffres, a mae rhai bobl yn gweud i troi'r dŵr. Ie. Digon o Na. dŵr, Ocê. dyfnder o Hwnna'n dŵr. cwmni neis Ie, yma ti'n nawr. meddwl chydig o ddŵr i chi isio, so bod yn aros fflat. Oce, so mewn y llysiau ni fyna nawr, beth sgennyn ni nesa yw tatws felys wedi berwi a jyst wedi potio. Ocê. Reit. Oce, so mewn â hwnna, jyst i ail twymlo. Mewn â fe, jyst i cynnesu gwyddo. Mae tatws melys 'di dod yn boblogaidd iawn, O, ydyn nhw? Ma fe, ma fe, ma fe. So, jyst mae'n ail cynnesu fe, a cymysgu'r cwbl at ei gilydd, oce? Mae'n neis cael jyst jyst i... Fatha jacket, ydi? Ydi. Dyna sydd wedi bod i pobi. A chips, nice. Ie. Ydi. Siarad gai swpar un o'n. Cymysgu'r cyfan at ei gilydd. A Llew wedyn hwnna'n torri'r gwres edrych yn- lawr, gyda chwe Mor goginio. lliwgar, mor hyfryd. Nesa, at ein ham ni. Ni 'di bod yn disgwyl mlaen at hyn. Do. So, garcus gyda'r corgyn sy'n fe, bant o hwnna. Wp, a jyst sleisio ein ham ni, dibynnu faint i chi moyn rhoi, a jyst sleisio chi lawr. O, siwr Digon ohono fo yndan. Waw. Dwi'n gallu clywed y criw fyny grisiau'n rhedeg lawr y grisiau ar y gair. Okay, so mlaen at O, waw. gynta, so mlaen at plat, digon o ham i ddechrau. O, disgwyl ar hwnna nawr. Okay. Mor Bach. neis, mor neis. Ond bubble and squeak ni nesa. Nawr wedi cynnesu trwyddo. Hapus hwnna wedi coginio. T'mod, roies ti, t'mod, pob math o bethe heb 'u coginio fan'na, heblaw am y tatws melys. Gweda di bod 'da ti lysie dros ben o'r cino Nadolig. Ie. So ti'n gallu roi, t'mod, sprouts ti wedi coginio i mewn a pethe? Gallwch defnyddio'ch ta beth chi'n moyn. Dim ond bod chi wedi oeri nhw'n iawn, maen nhw'n saff i fita. Ocê. Right. Na beth sy'n bwysig, Ocê, ocê? ie. A wedyn, so bach o'n bubble and squeak ni ar yr O, ochr. waw, ti'n gweld hwnna? Lovely. Ti'n wyau mynd fan hyn, ti eiron. Eiron, Fan'na hefyd. bach o eiron. So, fel chutney fach Nadoligaidd gloi. So, bach o cranberries neu, a wedyn bach o oren, sugar brown. Ie. Ti weini gyda fe. Reit. A ti'n meddwl, mae hwn yn mynd i fod... Ti'n ti bita lot o cig a grefi dros y Dolig. Mae hwn yn mynd i fod yn rhywbeth bach ffres gwahanol yn dyw e? Wel, beth sy'n ni'n creu'n saws ni yw melyn yr wy. Okay? O, reit. So, hapus hwnna wedi coginio digon. Bwysig nawr, oce? Okay? Cefn clwtyn, dodwch e lawr Ocê. gynta, bod y dŵr yn dynnu mas. Chi ddim yn moyn Right. wy ie. fedda. Mae llinos yn y cefn ar rwla fi. Ta bod chdi'n gorffan un O, a gadael ga un hi. sychu. Mae'n hwn yn edrych yn Llinos. neis. Mae'n edrych yn neis. Iawn. Ti'n barod o Dolig, dwt? O, ie, wel mis i heddiw fydd hi'n Dolig, bobl. A ga i ddeud, os o'n heddiw, pen blwydd mam heddiw ma, felly mam, pen blwydd hapus i chi. Pen blwydd iawn. hapus iawn i chi. Pen Hapus, mam. Ie. Da iawn, chi'n neud job Reit, beth ti weddol. heno?